Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Viia ʻoe, viia ʻoe Tama. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. E le Atua, viia le Atua. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen, amen, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Jesus. Amen. Did it. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, thank you, Jesus. Praise the Lord. Jesus. Glory, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. It's a man, it's a full. Jesus. Yes, Lord, your will. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Praise your name. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord, Jesus. Hallelujah. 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 Thank you. te sii ma faafoi le viiga ia te oe, o oe o le Tupu o tupu, le Alii o alii. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Praise you, Father. Thank you, Abba Father. Hallelujah. Faafetai o oe o Ieova o Irai, faafetai Tama i lou faasoa. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O le viiga lava e foi ia te oe lo matou Atua i lenei taeao fou. Faafetai lo matou Tama i le faagunoina e matou lau fanau, faapena ona faataunuuina o matou valaauina ua e aumaia mo i matou lo matou Tama. Viia oe lo matou Atua ona o le ola ma le malosi. Faafetai lo matou Tama ua matou aulia mai foi lenei aso faapena ona matou faamanatuina ai le aso e faapena ona maliu ai lou Alo pele toatasi, Iesu Keriso i luga sa taua aua i matou tagata agasala. Lo matou Alii, e i ai lou agalelei, polokalame o lau Afioga faapena ona amatalia lo matou Alii e. Tumau lau faaupuga lo matou Alii e. I ai lou agalelei faatasi mai lo matou Tama, ina ia manuia uma ai mea matou te faia. Faamanuia o matou aiga i luga o upega tafailagi lo matou Tama. Faamanuia lo matou Alii i le faigamalaga si o matou aiga lotu o lo o faapena ona agai atu i Tutuila lo matou Alii e sa faapena ona tuua Upolu i po anapo lo matou Alii e. Talitonu lo matou Tama e te le i tuulafoaiina lau fanau. Talitonu ua faapena ona taunuu atu i gataifale i Amerika Samoa, i ai lou agalelei lo matou Tama. Amata mai i se tama, se tinā matua lo matou Alii e, seia oo i fanau iti lo matou Alii e. Tumau lou agalelei, tumau lau tausiga, lau puipuiga lo matou Alii e. Foi lava le viiga ia te oe. I ai lou agalelei i si o matou aiga luga o upega tafailagi, faamanuia mai foi lou afafine, ona o oe Iesu. Amene ma amene. Glory, hallelujah, hallelujah. Praise you, Father. Thank you, Jesus. Ia, faatalofa atu i si o tatou aiga i lenei taeao. Amen. Ia, o nei le aso Faraile. Praise the Lord. O nei le aso o lo o faapena ona faamanatuina e tatou le Good Friday. Amen. Po o le aso faapena ona faailogaina, le aso sa faapena ona maliu ai le Alii Faaola mo oe ma au tagata agasala. Amene. Praise the Lord. Faatalofa atu ai le Susuga Taitai Global Kingdom, ia Pastor Mikaele Pureta ma le aiga, faatalofa atu, faatalofa atu foi, praise the Lord, si ou tama ia Pastor Fiu Alesi, o lo o faapena ona o i Napier, talofa lava tama, tai lava i le Atua le ola ma le malosi e te oe tama. I ai le agalelei o le Atua, se aso foi a faapena ona toe foi ai Samoa e feiloai ma aiga, foi lava le viiga i le Atua. Faatalofa atu foi i le Taitai o le Alofa Tunoa, Susuga ia Bishop Elia Tavai, praise the Lord, ia o le a talimalo foi Bishop, amen. Talitonu ua taunuu i gataifale, praise the Lord, i Amerika Samoa faigamalaga, oka se manaia faamanuiaina le loto afia auai lava i le tapenaga sa faapena ona tapena ai le aiga lotu lea i Samoa, praise the Lord, e sauni atu i le camp i Amerika Samoa, sa vaavaai atu foi, praise the Lord, i le tapenaga foi a le aiga oka ka fia ia ia, amen, praise the Lord. Ia o le tino ia i i e talatalanoa ma o le loto ia, oka le fia auai, ese le matagofie o tapenaga, praise the Lord, ese le matagofie le fanau a le Atua ae galulue faatasi, amen, galulue faatasi e tapena se mea a. E oso ai foi le faamaite o mea lelei, amen, e fia auai i le tilotilo ma vaavaai atu, amene. Ia, talitonu o lo o faapena ona taunuu le malaga, praise the Lord, ua tea le ono i nei i Hawaii, amen, praise the Lord. E talitonu pea ua tea le lima i Samoa ma, praise the Lord, ma Niu Sila. Ia faatalofa atu ai lou aiga, amen. Thank you, Jesus. Ia, praise the Lord. Pei ona outou tagatagai i luga screen, ia na tatou agai sao lava i se upu mo tatou, amen. Se faamanatu, ua na o se faamanatu mo oe ma au, amen, i lenei aso. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Pei ona tagatagai i luga screen, o lo o i ai se tatou autū mo i tatou, ae ua maua le tusi, se tusi ma se fuaiupu fia faitauina mo i tatou, faamalosiau ai mo i tatou i lenei aso. Amen. Ua maua lea i le tusi a Iakopo o lona mataupu e fa, a o lona fuaiupu e 10. Praise the Lord. Iakopo lona mataupu e fa, a o lona fuaiupu e 10. Fai mai, Inā faamaualalo ia i luma o le Alii, ona faamaualugaina lea o outou e ia. Praise the Lord. Inā faamaualalo ia i luma o le Alii, ona faamaualugaina lea o outou e ia. Amen. Praise the Lord. Ona maua lea o se autū mo i tatou o lo o faapena ona i luga o le tatou screen. Praise the Lord. Ia tatou faamaualalo i luma o le Atua. Amen. Ia tatou faamaualalo i luma o le Atua. Thank you, Jesus. A o tatou pesepese la i lenei taeao, ma tatou tō manatunatu, praise the Lord, tō manatunatu, tatou manatua, tatou manatua ifo le aso ua faailogaina, o le Eseta. Amen. O le aso lea sa faapena ona le taua, lea na maliu ai le Alii Faaola mo oe ma a'u le tagata agasala. Fai mai loa le matua, ia tatou faamaualalo. Ia faamaualaloina o tatou loto i luma o le Atua lenei Eseta. Amen. A tatou mana, a tatou tōmanatu, mai lava i le aso Sa Laupama, praise the Lord, taimi na amataina ai le malaga faatupu o Iesu Keriso. Amen. Mai lava i le aso Sa, and then agai mai loa laia i le Holy Week, po o le vaiaso paia, tele o mea na na tutupu a tatou manatu mai lenei vaiaso o nei ua faailogaina ai le aso na maliu ai Iesu Keriso. Amen. Ua o nei le aso Faraile, praise the Lord, o nei le aso Faraile i Samoa ma Niu Sila ma isi atunuu, ia a o nei la, o le aso tofi lea na i nei. Ia ae leaga o lo o agai atu le tatou polokalame i le aso o lo o faapena ona ona i ai le Global Kingdom, amen, i Niu Sila. Amene. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. A tatou vaavaai la le tusi lea o Sakaria. Praise the Lord. Tatou e agai atu e faitau mai le le tusi lea o le o le Sakaria lona mataupu e 9 lona fuaiupu e 9 fai mai, Ia e matuā fiafia o oe le tama fafine a Siona, ia alaga fiafia o oe le tama fafine a Ierusalema, faauta o le a alu atu lou tupu ia te oe, o ia o le amiotonu ma le faaola, e agamalū o ia o lo o tietie i le asini, o le tama'i asini foi. Amene. Praise the Lord. Toe faalogo tasi mai a, Ia e matuā fiafia o oe le tama fafine a Siona, ia alaga fiafia o oe le tama fafine, praise the Lord, a Ierusalema, faauta, o le a alu atu lou tupu ia te oe, o ia o le amiotonu ma le ma le faaola, e agamalū o ia o lo o tietie i le asini, o le tama'i asini foi. Amene. Praise the Lord. Lenei vaiaso faamanatuina ai le malaga faatupu a Iesu ma le ma lona maliu i le i le i le aso o le Eseta. Amen. E faataunuuina ai ia ia le valaauga lenei, faataunuuina ai le fuaiupu lea, le tusi lea a Sakaria lona mataupu e 9, lona fuaiupu e 9. Praise the Lord. Fai mai, Alalaga mai outou alalaga fiafia, o le a malaga atu lou tupu. Amene. O le tupu e amiotonu, e agamalū. Praise the Lord. Thank you, Jesus. O lenei vaiaso, e le faigofie lenei vai, lenei vaiaso, mea sa faapena ona uia ai lo tatou faaola. Praise the Lord. A tatou manatu ifo, mo oe ma au. Amen. Ina ia faataunuuina ai le, le mau o le tusi. Praise the Lord. O lo o faapena ona aumai e le Atua lona Atalii e toatasi, ina ia le fano ai se tasi o tatou. Amen. Fia share atu la le tusi lea, praise the Lord, o Mataio 21. Amen. I le amataina, Amene, o le malaga faatupu a Iesu. Fai mai, ua latalata i latou i Ierusalema, ua oo i Betefake i le mauga o Olive, ona auina atu lea o Iesu ona sootoolua, le sa auina atu i le nuu lea tala atu. Praise the Lord. Thank you, Jesus. O mea ua uma ona iloa e Iesu, amene. But ona tuli laia o ona au soo e toalua. Fai mai e a? Me lutu atu i le aai ua lumanai oulua, ona iloa atu loa lea e oulua o le a sili ua nonoa, praise the Lord, o lana tama foi ua faatasi ma ia. Lua te tatalaina i le taitai mai ia te a'u. Afai foi e fai ane se tasi ia te oulua, Amene, praise the Lord, pau a le lua tala e fai ai, fai mai e a, e mana'o i ai le Alii, ona tuu mai loa laia, a, Amen, o mea ua uma ona tapena. Praise the Lord. Ua oo nei mea uma ina ia outou taunuu ai le upu a le perofeta, a, ia outou fai atu i le tama fafine a Siona, pei ona fai mai foi Sakaria, Faauta, o lo o afio mai ia te oe le Tupu, ua gamalū o ia, o lo o tietie mai le asini, a, fai mai o le asini, praise the Lord, o le tama'i asini, amen, e le i tietie a, i se isi, praise the Lord, o Iesu lo tatou Alii ma tatou Faaola, a, le tagata muamua lava na tietie i le asini, a, fai mai o le tamai asini, amen. Fai mai e lua asini a, o la e i ai le asini ma lana tama, praise the Lord, ae fai mai taitai mai le tamai asini, taitai mai le, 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 le tama, praise the Lord, le tama le asini. Ona o ai lea o Iesoa, ua fai atu foi ia i laua, pei ona fetalai atu ai Iesu ia te i laua, ua la taitaiina mai foi le asini ma le tamai asini, ua faee i ai o latou ofu ma faatietie ai o ia. O le toatele o motu tagata a, ua fola o latou ofu a, praise the Lord, ua fola o latou ofu, ua omai lau laau, omai lau pama, praise the Lord, thank you Jesus. A tatou mafaufau a, i le vai, i aso ia ma mea na tutupu ai, o lenei vaiaso paia a, e le i faigofie, tele mea na tutupu, tele ni lagona sa faapena ona feteenai, a, tele lagona sa lagonaina, oo mai lava i lenei taimi, o lea e faamanatu a, o lea lava tatou te lagonaina mea sa lagona e tagata mo, a, tagata anamua. Le lagona, praise the Lord, o isi tagata sa lagona le alofa, o isi tagata sa lagona le feteenai. Amen. Lea la ua faamanatu ia i tatou, a, so lea e faamanatu i tausaga uma, tausaga uma, praise the Lord, e pei e tatou te lagonaina lava a, tatou te lagonaina lava a, talofa e le mea faapena ona oo i tatou alii faaola. Talofa e, a, praise the Lord. E leai se mea na fai, e leai se agasala, e leai se agasala. Praise the Lord. But what he went through, all the things he went through for you and I, o oe ma au tagata agasala. Praise the Lord. Ina, praise the Lord, lea la ua faamanatuina, ina ia tatou manatua, ina ia tumau le tatou lagona. Amen. I le alofa le tatou faaola, a. Praise the Lord. Ia tatou iloa le mafuaaga e faamanatuina ai le Eseta i lea tausaga ma lea tausaga. Amen. So e amata le, le Aso Sa Laupama, a, seia ua faauma le, le Aso Sa o Toetu. Amen. So it's a whole week. O le vaiaso paia. O le vaiaso paia. It's a holy week. Ah, praise the Lord. Thank you, Jesus. Praise it. Tāua o loo faamanatuina a, ina ia tatou manatua ai le tusi le mau a Ioane 3 lona fuaiupu e 16 a. Auā ua faapea lava ona alofa mai le Alii o le lalolagi, yes, o le mafuaaga lava lenā. Auā ua faapea lava ona alofa mai le Alii i le lalolagi, ua ia aumai ai lona atalii e toatasi, ina ia le fano se tasi. E le finagalo le Atua ina ia maumau se isi o tatou i se ui. Amen. E le o finagalo ngā le Atua mo oe ma a'u. O loo faatalitali a, ina ia le fano se tasi, ina ia le maumau se agaga. Amen. O loo finagalo le Atua ia tatou sao uma i le manao le Atua, praise the Lord, because we are his children. O tatou o le fanau o le Atua. Amen. Amene. E le o tatou se fanau se isi, o tatou o le fanau le Atua. E leai se isi o tatou na molimauina a, e leai ma se isi o tatou na molimauina le mea. faamanatuina, faamanatuina i tausaga uma ina ia tatou iloa le, ina ia tatou lagona. A, ua e talitonu taimi a, sa tele le, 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 praise the Lord, sa tele le feteenaiga. A, ua e le o tagata uma sa faapena ona ioe atu, a, ko Iesu le Alii Faaola. Praise the Lord. Sa tele le feteenaiga na i ai. E oo lava tai pei o le taimi nei, tele lava le feteenaiga o loto o tagata. Amen. Praise the Lord. Ae fai mai le faamanatu mo oe ma au lenei taeao, a, ia faamaualaloina o tatou loto. Amen. Thank you, Jesus. Ia faamaualaloina o tatou loto. Praise the Lord. E faapefea la ona tatou, a, faapefea la ona faamaualaloina o tatou loto i le Atua. Amen. O le tatou faia o Lona finagalo, faia le finagalo, tatou mulimulitai i le mea o lo o faapena ona finagalo ai le Atua mo oe ma au. Amen. Praise the Lord. O le mea o lo o ia tatala o tatou faalogo ina ia mafai ona tatou faalogo atu i le leo ma le siufofoga o le Atua o la e fetalai mai mo oe ma au. Amen. Ia faapena ona kilia o tatou loto. Praise the Lord. Faaavanoa, faaavanoaina o tatou loto, ia kilia ai le tatou faalogo i le Atua i le mea o lo o Ia finagalo ai mo oe ma au. Le isi auala o tatou toaga i tatalo. Amen. Toaga i tatalo. Praise the Lord. Ah, ua ou talitonu. Hello, sister. Faafetai lava, Sister Mao. Sorry if there's no sound. Oh, okay. Thank you, sis. Faatalofa atu i le, le, le aiga le Atua o lo o pale mai luga. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Sorry ua pau lava ia au. Amen. Faatalofa atu. Praise the Lord. Good morning. It's Amaya, Pastor Fiu. Walesi, praise the Lord. Faatalofa atu foi ia Valo Maualuga. Viia le Atua, faapea foi le uso aulelei a le Malu Walesi Vaatausili. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ia faapea foi le uso ia Faamao, praise the Lord, ia Mao Ridgeway. Amen. Faamanuia le Atua. Amen. Happy Easter, sis. Ah, so lenei Eseta, o le faamaualaloina o tatou loto i luma o le Atua. Praise the Lord. Humble ourselves, ah, faamaualalo tatou loto, ah, i le faia lea o le finagalo o le Atua, ah, faia le finagalo o le Atua, tatou toaga e tatalo. Praise the Lord. You know, o ke talitonu, ah, so se aiga tatalo lava, ah, praise the Lord, ka talitonu lava le mea o tatalo, le how powerful prayers are, you know, a e tatalo foi, e te faalogoina foi le, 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 le mana o lou, ah, o lou tatalo. Amen. A i ai se mea o loo tupu ae o e tatalo, ah, e pei e se mea lea e kupu i lau tatalo ma lau tatalo. Amen. Praise the Lord. Oh, good morning, Auntie Sho, Auntie Faletua Aulelei, Marietta. Praise the Lord. Happy Easter, Auntie. Faamanuia le Atua i le aiga. Amen. Seattle. Faapea foi le ia Pastor. Amen. Praise the Lord. Another way, you know, e faamaualalo ai tatou loto, a, olioli lana upu. Olioli lana upu. Amene. Olioli e saili. Praise the Lord. E saili le Afioga Paia a le Atua. Praise the Lord. Ona o le, o le Afioga Paia a le Atua, a, o se mea o lo o faapena ona faaaogaina e tatou, a, e aoai, aoao, faaputu ma faatonu ai tatou i o tatou savaliga. Amen. Praise the Lord. A tatou le loto maualalo, a, praise the Lord. Ia, e le mafai ona tatou, praise the Lord, e le mafai ona tatou lana lelei lou va ma le isi tagata. You know, a e le o se tagata e faamaualalo, e le mafai ona, you won't have a good relationship with isi tagata. Amen. It's the same relationship o oe ma le Atua. If we can't humble ourselves, a le faamaualaloina o tatou loto e, ah, i luma o le Atua, e le mafai foi ona lelei se tatou mafutaga ma le Atua. Amen. Ae a maua tatou le loto faamaualalo, ah, ma le loto maualalo, tatou o i lalo, faigofie ia ona tupu le alofa i totonu o tatou loto. Amen. Faigofie ia ona maua tatou le loto fefaamagaloa'i. Faigofie ia na maua ona tatou talia. Praise the Lord. Tatou talia se mea leaga a le isi tagata lea e fai mai ia te oe. Amen. Tatou te le faatau foi nale, fai mai le mea leaga ae koe manao foi oe e toe taui atu le leaga. Amen. A maua tatou le loto maualalo, praise the Lord, e faigofie ia ona tatou talia se mea leaga a le isi tagata e fai ia te oe. Amen. Tatou faigofie foi ia na tatou iloa le va faaaloalo. Amen. Pe a tatou maua le loto maualalo. A, faamaualalo se auauga tatou lenei Eseta, ona o le auala na uia mai tatou Alii Faaola. Praise the Lord. Na faapena ona sau Iesu i se auala pito sili na maualalo mai lava i le taimi na fanau mai ai o ia. Amen. Seia oo le taimi na maliu ai. Amen. E le i faapea na sau faapea faa na sau nofonofo pei o fina le a faamio faatupu. Amen. E le i se faapea na sau loa saofai loa i luga o se o se o se o se nofoa faatupu. Amen. O le faamanatu mo oe ma au, ia maua tatou le loto faamaualalo, ia faamaualaloina tatou loto ona o se ona o se manatu mo oe ma au, ina ia tatou manatua le auala na uia mai ai tatou Alii Faaola. Ah, praise the Lord. A na tatou faalogologo, na tietie Iesu i le asini. Tatou te le i vaai lava se tagata tautaua o lenei lalolagi faapena ona tietie mai se asini. Amen. Tatou vaai atu i taavale o tagata ia o taua o tupu, praise the Lord, mai lea atunuu ma lea atunuu. Kele leoleo, praise the Lord, tagata security. Faatalofa atu i le susuga i le faafeagaiga ia Pastor Willa Taulolo. Faatalofa atu i le susuga i le faafeagaiga, faamanuia le Atua, manuia tiute ma galuega i lenei aso. Ah, so o se mea e, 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 e tatou te manatu ifo ai ai, ah, i lenei Eseta, se mea tatou te faia i lenei Eseta, ah, o le maua o tatou i le loto faamaualalo. Ah, o le faamaualuga e le se mea lelei. O le faamaualuga e le se mea lelei. Ah, lea foi sau tonu, ah, o le, o le Afioga Paia le Atua, e tusi Faataoto, ah, pride destroys. Amen. O le mea lea o le faamaualuga e le lelei, leaga ai mea. Amen. Praise the Lord. Ma e le se finagalo la le Alii mo oe ma au. Once e iai loa ia te oe ma au le mea lea o le pride po o le faamaualuga, ah, ua le iloa atu loa e taua le va o tatou ma le Atua. Ua leai se relationship o oe ma le Atua. Ua e maualuga, ua e manao e sisili atu i le isi tagata. Amen. It could be o mea lea tatou te maua. It could be mafua mai le tupe. Amene. Ua tele loa ou tupe ua e le iloa loa le isi ou uso a tagata. Ua e le iloa loa tagata o lou aiga. Amen. Ona ua e manao a, ua e faapea ane lava a, ua tele ou tupe, ua e faapea loa ua e sili atu i le isi ou uso a tagata. Pei ona tatou faalogologo a, praise the Lord, e faamaualugaina, e faaeaina e le Atua le tagata e loto faamaualalo. Amen. Because pride, e faaleagaina tatou. Amene. O le mea lena sa i ai tagata anamua pe a tatou faitau a, e le tupu ia na i ai, e le i manao lava e tautaua Iesu, a, faalogo atu loa ua tau, oh, Iesu, Iesu, e tau atu, Iesu na faamalolo, Iesu na faia lea, lea vavega, Iesu na, a. O le pride la ma le manatu maualuga, a, o tagata sa i ai. O Iesu, o Iesu tau mai, praise the Lord, ona e le i manao e sili lou faalogo atu, a, ua tautaua, tau soo e tagata, a, ua tau e tagata. Ua mafai e Iesu ona faamalolo ma'i, o ma'i e le i mafai, ua mafai e Iesu ona toe faatula'i mai e na oti. Amen. E le i manao la, e le i fia faalogo ai la tagata i nā ituaiga mea. E le i fia faalogologo ai tagata, praise the Lord, e le i fia faalogologo ai tagata i tautauina le suafa o Iesu. Ah, amen. E le i fia faalogo ai se isi. Ua oso ai le leaga o le loto. Well, that's what happens pe a le maualalo, faamaualalo lou loto, a, leaga lou loto. E maua ai le mea lea o le loto leaga. Amen. O le mea lea o le faamaualuga, e vave lava ona maua ai oe i le faamai lea o le leaga o lou loto. A, everything you see, le isi ou uso, a, la e taumafai e atiae, e te le manao e manuia. Uso e manao lava oe, na o oe, na o oe, whatever le mea lea e fai e oe, a, na o lava oe, na o oe, ua e selfish lava, ua e selfish i manuia, ua e le manao e faasoa atu, ua e le manao e tufa atu. Praise the Lord. Ua le manao e, a, a le fai mai le Afioga Paia le Atua, aua e te manatu e te sili atu i loo le isi. Amen. Aua ne i ai se manatu ma se lagona ua e sili atu i le isi ou uso tagata. Amene. Ua tusa uma le faiga o tatou. We were all made from dirt. Amen. Fai uma tatou e le Atua i lona faatusa. E le i faapea na fai le isi tagata i le auro ae fai le isi tagata i le palapala. Amen. Leai, faapena ona tutusa uma tatou i le silafaga o le Atua. Tutusa uma le auala na fausia ai tatou, a, na fai oe ma au i le faatusa o le Atua. Amen. O le mea lava lena, a, o lo o faapena ona faatalitali, because we're God's children. O lo o faatali mai le Atua mo oe ma au. Amen. Praise the Lord. Lea la so, a, lea ua tatou iloa, a, mea lelei, you know, if we get to read a verse and, you know, mai le Afioga Paia le Atua and try to understand, praise the Lord, le mea o lo o finagalo ai le Atua mo oe ma au. Le manao le Atua, you know, for this Easter, to humble ourselves. A, faigofie ia ona tatou, ona maua uma ia lagona lelei, pe a faamaualalo o tatou loto, faigofie ona tatou maua le loto alofa, faigofie ona tatou maua le loto fefaamagaloa'i, faigofie ona tatou, ona tatou koneti ma le Atua. A, praise the Lord, faigofie ona tatou iloa le va fealoaloa'i, respect. Ona o le loto maualalo, you get to see, e matala ai lou vaai, amen, i mea e tatau ona fai. A, pe a e maua le loto maualalo, ae faamaualuga, a, it just destroys, e destroy, e faaleagaina e le faamaualuga, e faaleagaina lou vaai, e faapogisa ai lou vaai i le isi ou uso a tagata, ona o mea e te maua, amen. Praise the Lord. Thank you, Jesus. A, lea la fai mai le faamanatu mo oe ma au lenei Eseta, a, ia tatou faamaualalo i luma o le Atua. Ia tatou faamaualalo i luma o le Atua ma mea, you know, suesue ma sailiili le mea o lo o finagalo ai le Atua. Eseese uma tatou valaauina. Amen. Eseese uma mea manao e le Atua mo oe ma au. Praise the Lord. A o se faamanatu lenā mo oe ma au lenei, lenei, well, actually Good Friday, well, o le o tatou le aso o le, o le polokalame le Global Kingdom. Praise the Lord. Faafetai le Atua, ua maua foi se avanoa mafai ai ona tatou, ah, praise the Lord, feiloai foi lenei taeao fou. Thank you, Jesus. Well, nei le aso maliu, praise the Lord. Ia faapena ona maua se aso maliu manuia ma le olioli, praise the Lord, faamaualuga pea le viiga i le Atua, ma ia manatua le faamanatu mo oe ma au nei aso, ia faamaualalo o tatou loto i luma o le Atua. Amen. Faamaualalo o tatou loto i le Atua ina ia faigofie ona tatou vaavaai, praise the Lord, faigofie ona tatou lagona le feau ma le praise the Lord o le aumai e le Atua mo oe ma au lenei aso. Amen. Faamanuia le Atua tiute ma galuega, faamanuia le Atua i si o tatou aiga. Praise the Lord, o le a faamaea atu i se tatalo. Hallelujah, hallelujah, viia oe, viiga lava foi ia te oe lo matou Atua. Faafetai Tamā ona o lou upu lo matou Alii e. Ua matou lagonaina e tatau ona matou faamaualalo i ou luma lo matou Alii e, viia oe lo matou Tamā. Ina ia matou lagona le alofa ia te oe lo matou Alii Faaola, i mea sa e uia i lenei vaiaso lo matou Alii e, o lo o faamanatuina pea lea tausaga ma lea tausaga lo matou Tamā. Tāua ona matou faamaualalo atu i ou luma ina ia matou lagona lo matou Alii e, o matou o tagata agasala lo matou Tamā. Matou o tagata agasala a lo e faatalitali lo matou Alii e, ia i matou lau fanau, ina ia le fano i matou lo matou Alii e, a ia faapena ona matou faamaualalo ma o matou foi atu ia te oe lo matou Alii, ona o le manuia mo i matou. Faamanuia o matou aiga o lo o luga o upega tafailagi, faamanuia lou afafine lo matou Alii e, ona o oe Iesu. Amene ma amene. Praise the Lord. Glory, hallelujah. Thank you, Jesus. Faafetai lava lou aiga le mafuta mai nei taeao. Praise the Lord. Tausia o maua mai se tala fiafia, amen, si o aiga le na faapea ona faimalaga atu, aiga lotu le na faimalaga atu i Amerika Samoa. Praise the Lord. Ia, i ai le agalelei o le Atua, faamanuia uma polokalame ma le camp o lo o faapena ona agai atu ai. Le a foi se aso e toe taliu ai i Upolu, faamanuia le Atua au malaga. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Ona o Iesu. Amene ma amene.